po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB. 10 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules, Petsa 12, kan Mayo 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Rapo-rapo LGU nasisibot na makadamot nin 15 milyones pesos na dapat bayadan sa APEC sa Mayo 14. Dugang na bakuna, pighalat pang mag-abot sa Legazpi City. Maigpit na health protocols ipinapautob sa Bureau of Fire Protection Training Ground sa Ligao City. 3 milyones pesos na grant sa City Vet Office, aprobado na kan DA. Sa lado nasyonal, Malacanang nanindugan na bako sa dirikan Pilipinas ang Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Deklarasyon in state of calamity sa nasyon dahil sa ASF makakatabang sa mga hog racers. COVID variant hali sa India nakalaog na sa Pilipinas. GDP ka nasyon may pagbabago. Sa ibang nasyon, 11 katawagan sa pagsabog nin bus sa Afghanistan. Sa lado ng Karawat, Pacman, pwedeng pabagsakon kan sa iyang magiging kalaban. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Talagang sisibuton ang gobyerno lokal kan rapo-rapo albay na makadamot kan kinakaipuan na kantidad para makabayad kan sa indang obligasyon sa Albay Power and Energy Corporation o APEC tanganing dai magdiklom ang sa indang banwaan sa Mayo 15. Sinabi ni Leslie Capos kan APEC na sagkod kasuwapon ang total collection minabot pa sana sa kantidad na 837,000 pesos na hariyo pang marahay sa kinakaipuan mabayadan na moruso kan mga konsumidores nin kuryente. Saing sinabi na nasa 14.2 milyones pesos pa ang dapat makolekta sagkod sa Mayo 14 tanganing makasiguro na dai mapaputulan ng kuryente ang isla. Enot kani nagpatanid ang APEC na talagang puputulan ninda ng kuryente ang rapo-rapo sa pagsasabi na ang dapat makolekta ninda iyuman sana ang sendang ibabayad sa power supplier ninda na dakula man ang sendang babayada na obligasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure.
Pigahalat pa ang pag-abot kan mga dugang na bakuna kan lokal na gobyerno kan Legazpi City. Tangani may padagos ang pagbabakuna sa mga senior citizen asin mga personang kasabay sa A2 priority list. Sigun kay Alcalde Noel Rosal, may nainot ng 500 sa nabakunahan ng mga senior citizen, miyembro kan Barangay Health Emergency Rescue Team o BIRTH, asin mga empleyado kan gobyerno na konsideradong frontliner kan mga uminaging aldaw. Mantang nagpagiramdom si Rosal na importanteng marhay na ang mga Legaspenyo ang magparehistro na sa COVID-19 Electronic Immunization Registry kan syudad bago magpasiring sa mga vaccination sites o center. Maparehistro ka, maski na senior citizen. So ngunyan, ang priority may masunod, ini ng mga nasa QR code. So nagparehistro po, ini ang priority. Papaapodan mo ini. Dahil kami muna makuha kan mga book-in next time. Aliun mo na yan. Kaya kung mag-register ka muna, then i-schedule me ka. Kasabay kay ini ang pangapodan na sinpaginganyar sa mga syudadano na magpabakuna na tanganing marealisar ang herd immunity. Sana din nakita magpili. Gabos man yan approved na and approved ng World Health Organization. Saka may EUA, Emergency Use Authorization. Sana din nakita magpili. Kaya ang possibility na maarabot Astra, Moderna, Pfizer, Gamaleya, yung Sputnik. No? Gabos man yan safe. Gabos man yan as far as the FDA is concerned. Kaya nga na-inaprubahan nila. Ayan ang tingog ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maigpit ni Marhay Ngunyan na ipinapasunod kang Bureau of Fire Protection sa Sendang Training Center sa Kawakawa Hills, Barangay Tuboran, Ligao City ang minimum health protocols kontra sa pag-ulakit ka nakakagada na COVID-19 tanganing masiguro na ligtas asin protehido ang salud kan mga trainees na nasa ensayo ngunyan. Kasunod ka nangyaring insidente ka nakaagi alda kung sain, saro na naman na trainee ang nagadan, pinagmaray kan iba pang mga trainees na ibalik ko na sinda sa sendang kanya-kanyang barracks asin binawalan ng unang magpararuluwas, mantang nagpapadagos pa ang contact tracing. Ang mga trainees, lalo na ang mga naging close contact, kan nagadan iyo an ipapairarom sa swab asin antigen test alagad gabos man sinda maagi sa siring na proseso tangani makasiguro na dainin simptomas sa helang an mga ining. Sa ibong nalado, ang mga tactics padagos man na nagkakaigwa ni lakdang na maproteran ang mga trainees siriman masiguro na ligtas ang salud kan mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Notado ni NEDA Regional Director Agnes Tolentino ang sinserong esfuerzos kan gobyerno na mapaangat ang buhay kan mga Pilipino base sa ganada kan ekonomiya, mantang ang Pilipinas, iwan saro sa may makaskas na pagtalubo kan ekonomiya sa Asia. Bago nangyari ang pandemya kausa kan COVID-19, na may 6.4% na gross domestic product o growth rate sa ikaapat na kabtang kan taon 2019. Siyang sinabi na ang ganada sa ekonomiya, iyo ang saro sa mga magayon na naginibuhan sa ginibong pamana sa pagbabago sa Kabikola na ginibo sa Legazpi City Convention Center. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tinawanin linaw ni Cabinet Secretary Carlo Alexis Nograles ang mga importanteng naginibuan kan Interagency Task Force on Zero Hunger sa ganibong Regional Pre-Zona Series sa Legazpi City Convention Center. Sinabi kanina susug sa Executive Order 101 ni Presidente Rodrigo Duterte ang task force iyo ang nagbabantay asin minaevaluar sa trabaho kan gobyerno na mahali ang gutom pagtios, makamtan ang food security, mapakaray ang nutrisyon asin mapromotir ang agrikultura sa nasyon. Idinugang pamanya na sinda padagos na matutog sa mga pangenot na areas of concern tangani makamukna ng sustainable initiative para sa napapuntiryang beneficiaryo na iyoan masimbag sa mga hagyat may kinaraman sa food availability, asin accessibility, sufficienting nutrition, asin mapromotir ang sustainable agriculture. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nangaporan ang Dollar Regional Office 5 sa mga recipientes kan AKAP Camp Asintupad Program kan gobyerno
na makipag-ordinar na sa inang mga lokal na gobyerno tangani mag-enfasil ang proseso kan sa inang mga dokumentos para sa siring na beneficios. Sinabi ni Dole Regional Director Zenaida Campita na sila nagpaluwasin parumdom o pagirumdom matapos manutara nakadakol pang mga beneficiaryos kan siring ng mga programa ang sagkod gunyan di ipaman minadulog sa inda para makuana ang sa inang pinagalan as siniba pang beneficios. Ang siring na programa ipinasunod kan Dole lalo na sa mga overseas Filipino workers asin mga namamanwa na nawaran ng trabaho kausa kan epekto kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Aprobado na kan Department of Agriculture ang 3 milyones pesos na grant sa Legazpi City Veterinary Office na gagamiton sa Range Chicken and Organic System for Alternative Livelihood o ROSAL Project. Ipinaluwanag ni City Veterinarian Dr. Emmanuel Estipona na ang kantidad gagamiton ninda sa pagpapagibo nin mga kulungan nin mga manok, kudal, asin, papailawan. Idinungan pa man niya na ang industrialisasyon, iyon masiguro na ang implementasyon kang programa na sa tamang direksyon. Sinabi niya na iniman ang mapakasog sa resiliency asin food security measures, siring man mapakasog ang livelihood activities sa mga komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sulit ang kapagalan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa paglibot niya sa mga hararayong barangay kan tercer distrito kan probinsya para reparahon sana ang mga patrabaho tangani masiguro na areglado ang implementasyon kan mga proyektong infrastruktura. Ini sa rason na si Cabredo mismo ang personal na nagbibisita sa mga ipinapagibong road opening as in road concreting na iyon mabukasin mga bagong dalan na makakatabang tanganing mag-angat ang kabuhayan kan mga residente sa barangay Siringman madaling maibaba ang mga produkto kan mga paratanong pasiring sa mga saodan. Apera kay ni, malangkaw man ang valor kan mga loteng aagihan kan tinampo. Sinabi ni Cabredo na talagang porsigido siya na mapaangat ang tercer distrito, tanganing makamtan ang sa inang progreso kasabay naman kan pagpakarhay sa buhay kan mga namamanwaan. Iyan ang primerong gabdang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help todo protect. Choose Nido 3 Plus.
The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman!
Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag Sunmig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kinonfirmar kan Department of Health na nakalaog na sa Pilipinas ang coronavirus disease COVID-19 variant na na-detect sa India. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na 2 kaso nin Indian variant na nadiskubre nang nakalaog sa Pilipinas. Magigaramduman na 5 nagbiyahe ali sa India ang nagpositibo sa COVID-19 kan sarong simana asin kaibanan ang mga ini sa sobra sa sanggatos na pasaheros na nag-arabot sa Pilipinas bago pa man hinigpitan ang border restriction kan nakaaging bulan para dai makalaog ang nasabing bagong variant.
Enot nang sinabi kan World Health Organization na may kukonsiderar na global concern ang B.1.617 na enot nang nadiskubre kan sarong taon asin pang-apat na variant na nangangaipon nin mas pinahigpit na tracking o pagsusog asin analysis apera pa sa grabe ining peligro kumpara sa UK, South African asin Brazil variants. Para kay Senador Francis Kiko Pangilinan, trayumpo as din resulta kan makusog na pagbubusol kan mga hog racers sin mga senador ang deklarasyon ni Presidente Rodrigo Duterte in state of calamity dahil sa epekto kan African Swine Fever o ASF. Pahayag ini kan senador na saro sa mga pangenot na nagbubusol kay ini sa kamauwatan na matagamahan ng dagdag na fundo na pang-ayuda sa mga hog racers na tinamaan ng ASF ang mga atama na urig. Dako lang tabang ini dahil magkakaigwaning dagdag na fundo na magagamit na ayuda pinansyal o indemnification sa mga paraurig na naubos na anataman dahil sa ASF. Magkakaigwaman ni dagdag na fundo para sa pagpapalawig ng biosafety protocols para makortar ang paglakop kan ASF. Kasabay kay ini, makakapagpaluwastan ang national as in local government units ng Calamity Fund para ipang-ayuda sa mga nalugi na hog racers. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na bako man talaga sa Dirikan Pilipinas ang pigaragawan na Julian Felipe Reef sa may West Philippine Sea. Inisigon sa kay Roque, apisar kan na pigsusumiter na diplomatic protest kan Department of Foreign Affairs kontra sa China dahil sa pagtinir kan sa indang mga barko sa nasabing lugar. Idinunga pa ni Roque na talagang nag-aaragawan sa Julian Felipe Reef na iyo ang Vietnam asin China. Tinawan nindo ni Roque na daino arin bubutasan kan Pilipinas ang pagklamar digdig. Sa ibong nalado, sinabi man ni DFA Secretary Ted Boy Locsin na pag-abot sa issue kan foreign policy dapat itinataong kwenta ini sa ahensya dahil iuman ini ang tunay na nakakaaram sa international diplomacy. Tanawan nindo ni Locsin na ultimong patanid o last warning niya ang sisay man na manginginotan asin makikisaw-saw sa issue dapat ang DFA ang nasa printera. Nagpuuna ang pagbakuna sa mga empleyado kan Kamara de Representantes. Sigun kay House of Representative Congressman o Kong Vax Head asin bataan Representative Jose Enrique Garcia III. Enot na makakaresibinin bakuna ang mga empleyado na kaibahan sa A2 category o senior citizen as in persons with disabilities, as in A3 category o may mga comorbidities. Base man sa pinaluwas na memorandum kan Office of the Speaker, pigtatauanin prioridad ang A1 sa A4 na mabakunahan. Sa initial na vaccine rollout, makakaresibi ang mga empleyado ng CoronaVac kan Sinovac Biotech kan China na pigtagama kan national government. Iniapera pa sa 50 milyon pesos na binakal na 60,000 na dose ka Novavax na piglala uman na magabot man sa Hunyo o Hulyo. Di man nabanggit ni Garcia kung perang dose ni bakuna anay taukan gobyerno sa Kamara alagad naglala umini na supisyente ini sa gabos na A2 as in A3 employees kan Kamara de Representantes. Parte kan vaccination program kan Kamara ang gabos na House employees, permanent man o contractual, congressional staff, mga empleyado kan Commission on Audit, Civil Service Commission, Department of Budget and Management, Presidential Legislative Liaison Office, Land Bank of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, HREP Cooperative, Mutual Aid Association, as in magyan ang mga media na nakadistino sa Kamara. Bareta Alas sa ibang nasyon, 11 katawan nagadaan sa pagpapasabog sa sarong bus sa Afghanistan. Nangyari ang pagsabog sa gilid kan tinampo sa Zabul Province. Sigun sa Interior Ministry Office, nadakol ng mga kababaihan asin mga aki ang nagkaerrido sa nasabing insidente. Depang grupo na nag-aakok sa nasabing pagpapasabog. Enot kini sarong pagsabog man ang nangyari sa Parwan Province na ikinagadan nin 2 katawo. Bareta sa lado ng Karawat, namimiligrong magbagsak sa lona si A Division Champion Manny Pacquiao kung dataparan kay ni si 4 Division Champion Mikey Garcia kan Estados Unidos. Inanahiling ni retiradong Mexican boxer Joel Diaz in kaso malawas ng bakbakan sa Hulyo o Agosto sa Dubai, United Arab Emirates.
Siyang sinabi na talagang puwerte ang laban ni na Pacman na si Garcia alagad, posibleng tagilid si Pacquiao dahil ang sigurado ang mga suntok ni Garcia. Idinagdag pa man niya na si Pacman posibleng man-knockout ni Garcia. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Pigadala na kan mga researchers sa Swiss Ornithological Institute ang behavior o hiro-hiro kan mga layang-layang o swift. Gusto nindang maaraman kung saan naglilimok-limok ang mga ini kon na summer asin saan nagmamigrate kon winter. Anom na layang-layang ang kinabitan ninda nin electronic tags kung saan ma-record ang mga informasyon kung ano ang pigigibo ninda sa kada 4 na minuto. Matapos ang sarong taon, sagararay nindang dinakop ang mga layang-layang na may electronic gadget asin sa indang nadiskubre ang mga pigigibo kan mga layang-layang. Pag summer, sa Europe palan, nagduduruman ang mga ini para magbunay asin kun winter sa Africa naman ang destinasyon ninda. Alagad, ang grabing paghanga kan mga siyentista sa layang-layang, iyon daing kapagalan na paglayog kan mga ini sa laog nin anom na bulan. Napag-araman na kaya nindang maglayog sa aire sa anom na bulan na daing paingalo sa paglayog. Pag nagpaingalo ka sa ere, bagsak ka sa dagat. Sinabi kan research team member na si Felix Chie na pag nagduduman sa Africa, ang mga layang-layang dai sinda nagpupundo sa paglayog. Permi sindang nasa itaas. Pag nasa Sahara Desert na sinda, dai sindang hiro-hiro sa aire, asin nagpapadara sa paros. Aldaw banggi nasa itaas sinda, asin nagdalayog sagkod sa makaabot sa sindang destinasyon na lugar. Dayanganitan, kumpleto pa. Showbiz Balita. Showbiz Balita. May naglalayog-layog man naman sa kadro. Pinatanida ni Senador Bong Revilla Jr. si Sanya Lopez na di magdakulan payo sa pagsasabi na bawal ini asin kay po na pirmi na katungtong sa dagaan bitis. Inan pahayag ni Revilla kay Sanya na kaiba niya sa agimat ng agila. Ngunyan pa sa nakadakol na naghanga kay Sanya dahil ang mga proyekto na kaini talagang maraya ang resulta. Idinagdag pa man ni Bong Revilla na matibay na artista si Sanya asin gustong makaukod kan iba-ibang bagay na may relasyon sa pag-arte. Kaya artista, tama, mag-arte. First, Yaya. Rekon midbed. Bareta Salado nin salud, dumagita sa news base si Mar de la Mar Kamen. Ang violensya sa kababaihan rin parang marahay sa kada nasyonal sing kultura kaiba na ang Pilipinas, mantang naging grabe pa ini dahil sa presenteng kinakampang na pandemya. Sigon sa Department of Health, makuarog kan COVID-19, ang violence against women o VAW, day mapupugulan kan pagbakuna. Kaya dapat maging marikmat sa anuman na klase ng violensya, i-report anuman na klase ng pang-abuso asin maging healthy, both physically and mentally. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, Daingiba. Ultimo sa detalles ng Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linyan pag-asa Legazpi. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya ng ating panahon ngayong araw, May 12, 2021. Kanina nga pong alas 3 ng umaga, yung low pressure area po na ating namataan sa may silangang bahagi ng Mindanao ay ulitong namataan sa layong 495 kilometers silangan ng Davao City. At ang nasabi nga pong low pressure area ay mababa naman po ang chance nito na mag-isang ganap na bagyo. At ito nga pong low pressure area na to ay naka-embed or nakapaloob dito sa tinatawag po nating ITVZ or Intertropical Convergence Zone na siyang nakaka-apekto ngayon sa Mindanao. Samantala, dito naman po sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang epekto po ng easterlies na bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat pagtunog. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling mula sa may silangan hanggang sa timog silangan ng Iral, sa may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng ating karagatan.
At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasang agwat ng temperatura nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sisikat mamaya ng mga 5:20 ng umaga at ito'y lulubog ng 6:03 ng gabi. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero, nag-uulat. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pangarakan mga pagariba, Mardela, Angel Mostaza sa Newsbase, Ramir Tanay sa Lado Teknikal asin Pagasa Legazpi. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sendong pagantabay. Happy birthday sa sakuyang pinsan dyan sa Puro 4 Rawis Legazpi kay Sara Roa Bulawan. Haya, happy birthday and advance happy birthday kay Auntie Ding sa aga. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.